Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Aiman Ali bin Roslan, nomor induk mahasiswa 10421 yang sedang menuntut S1 di Universitas Islam Negeri Sultan Toha, Saifuddin Jambi, semester 6, jurusan Hukum Ekonomi Syariah. Pembikinan video kali ini bertujuan memenuhi tugasan UTS mata kuliah Manajemen Kewangan Syariah kepada dosen pengampu Bapak Jalaluddin. Perbahasan Bahagian A, konsep dasar instrumen kewangan syariah. Instrumen kewangan syariah adalah aset-aset yang dapat diperdagangkan dalam bentuk apa pun dalam transaksi kewangan syariah. Aset-aset itu bisa berupa kas, bukti kepemilikan dalam suatu entitas atau hak kontraktual untuk menerima atau memberikan wang tunai atau instrumen kewangan lainnya. Instrumen kewangan syariah dapat dikelompokkan sebagai berikut. Kelompok pertama iaitu mudharabah, iaitu bentuk kerjasama antara dua pihak atau lebih di mana pemilik modal mempercayakan sejumlah modal kepada pengelola untuk melakukan kegiatan usaha dengan nisbah bagi hasil atas keuntungan yang diperoleh menurut kesepakatan di muka. Kelompok yang ketiga, musyarakah, adalah akad kerjasama yang terjadi antara pemilik modal untuk menggabungkan modal dan melakukan usaha secara bersama dalam suatu kemitraan dengan nisbah bagi hasil sesuai dengan kesepakatan, sedangkan kerugian ditanggung secara profesional dengan kontribusi modal. Yang ketiga, sukuk, adalah surat untuk yang sesuai dengan prinsip syariah. Yang keempat iaitu saham syariah. Saham syariah iaitu produknya harus sesuai dengan syariah. Kita akan masuk ke bahagian B iaitu instrumen kewangan syariah primer. Berdasarkan teori akad sebagaimana dijelaskan, dapat diformalisasikan kontrak-kontrak kewangan yang kemudian dikenal dengan instrumen kewangan primer, iaitu pertama, mudharabah. Mudharabah adalah akad kerjasama antara usaha sahibul ma'al, pemilik dana, dan mudharib, pengelola, dengan nisbah bagi hasil menurut kesepakatan di muka. Jika usaha mengalami kerugian, maka seluruh kerugian ditanggung oleh pemilik dana, kecuali adanya kelalaian atau kesalahan oleh pengelola dana seperti penyelewengan, kecurangan dan penyalahgunaan dana. Kedua iaitu musyarakah. Musyarakah adalah akad kerjasama di antara para pemilik modal yang mencampurkan modal untuk bertujuan mencari keuntungan. Dalam musyarakah, mitra dan bank sama-sama menyediakan modal untuk membiayai suatu usaha tertentu, baik yang sudah berjalan maupun yang baru. Yang ketiga iaitu murabahah. Murabahah adalah akad jual beli barang dengan menyatakan harga peroleh dan keuntungan yang disepakati oleh penjual maupun pembeli. Murabahah dapat dilakukan berdasarkan pesanan maupun tanpa pesanan. Dalam murabahah berdasarkan pesanan, bank melakukan pembelian barang setelah adanya pemesanan dari nasabah. Yang keempat itu salam. Salam adalah akad jual beli barang pesanan dengan penangguhan pengiriman oleh muslim penjual dengan melunaskan dilakukan segera oleh pembelian sebelum barang pesanan tersebut diterima sesuai dengan syarat-syarat tertentu. Iaitu contoh dia rukun salam, iaitu adanya si penjual dan si pembeli, adanya barang dan wang, adanya sewa, lafaz akad, adanya istisna. Iaitu istisna adalah akad jual beli antara pembeli dan penjual. Berdasarkan akad tersebut, pembeli menugaskan penjual untuk menyediakan barang, iaitu barang pesanan sesuai yang disepakati, yang disyaratkan pembeli dan penjual dengan harga yang sudah disepakati. Cara pembayaran dapat dilakukan dengan pembayaran di muka, cicilan
atau ditangguhkan sampai jangka waktu tertentu. Seterusnya yang keenam, ijarah. Ijarah adalah akad sewa menyewa antara pemilik objek sewa dan penyewa untuk mendapatkan imbalan atas objek sewa dan menyewa, untuk mendapatkan imbalan atas objek sewa yang disewakannya. Yang ketujuh iaitu wadiah. Wadiah adalah titipan nasabah yang harus dijangka dan dikembalikan setiap saat apabila nasabah yang bersangkutan menghendaki. Bank bertanggungjawab atas pengembalian titipan tersebut. Bahagian C, instrumen kewangan syariah sekunder. Instrumen kewangan syariah sekunder banyak diaplikasikan pada lembaga kewangan dalam bentuk pasar modal. Instrumen kewangan sekunder merupakan instrumen turunan dari instrumen kewangan primer. Ada berbagai macam instrumen pasar modal. Instrumen penting yang dapat diperdagangkan sebagai hasil pemikiran menurut hukum Islam di antaranya adalah sebagai berikut. Pertama iaitu dana mudharabah. Dana mudharabah merupakan instrumen kewangan bagi investor untuk pembiayaan bersama projek besar berdasarkan prinsip bagi hasil. Instrumen ini diperbolehkan menurut hukum Islam. Yang kedua, saham perusahaan. Saham biasanya yang diterbitkan oleh perusahaan yang didirikan untuk kegiatan bisnes yang sesuai dengan Islam diperbolehkan. Yang ketiga iaitu obligasi muqaradah. Untuk pembiayaan projek yang menghasilkan wang atau projek yang terpisah dari kegiatan umum perusahaan. Yang keempat, obligasi bagi hasil. Obligasi yang diterbitkan oleh perusahaan yang aktivitas bisnis sesuai dengan syariat Islam dan berdasarkan prinsip bagi hasil, jenis ini diperbolehkan dalam Islam. Yang kelima iaitu saham. Saham ini memiliki hak istimewa seperti dividen tetap dan prioritas dalam likuidasi. Kerana ada unsur pendapatan tetap seperti bunga, maka dilarang menurut hukum Islam. Sekian dari saya. Apa yang baik datang dari Allah, apa yang kurang kelemahan saya sendiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.